Bawetu banangi ne bateleji ba tudiomba tuetu, mioyo yenu ayi, mioyo kabidi, tudi ne disanka dia kunujadika kabidi dituku dia lelu kumpala kua bisanji bienu bua kutulonda mu ndongamu wetu wa dibaka dia kuetu. Dibaka dia kuetu didi dibaka dia disanka, didi dibaka didi ne mikenji, didi dibaka didi ne malu, didi dibaka didi ne bilumbu, didi dibaka didi ne dienzeja munkatshi muadi. Bionso ebi bidi bileja ne, bintu bionso bitudi batela bidi miaba ya bungi, miaba yonso. Kadi nangananga dibaka dietu dia Baluba, dibaka dia kuetu ku Kasai, didi dienda ne Diyi dia Nzambi, didi dienda ne Diyi dia Nzambi. Mikenji nansha mienza kudi bankambua ya bungi miela ne Diyi dia Nzambi ditentekahu. Mutuvua katuyi koku to, tudi tujadika ne mienza ne Diyi dia Nzambi, bualu bua tudi tumona difuanangana dikola munkatshi mua mikenji ayi. Ke bualu kayi natuikala tuakula bualu bua dibaka dia kuetu, tubala Diyi dia Nzambi bua kutukuatshishadi mu ndongamu wetu wa dibaka dia kuetu. Tshiena-bualu tshietu tshia lelu tshidi ne, mu dibaka tudi bena mulongo. Mu dibaka tudi bena mulongo, muluma ne mukaji badi balua bonso mulongo umue. Mbuena kuamba ne, mubidi wabu udi mubidi wa muntu umue, mbamanyangana mubidi, kabatshidi bumvuangana bundu to. Nudi bamanye ne, kuetu biowedi bia mayi bidi ntanta mula ne nzubu itudi tulala. Kadi nautangila tshiowedi tshikuabu tshishikidila muntu aha, tshishikidila muntu aha, muntu munda mua tshiowedi tshia mayi muikala anu mutu hambelu, bantu badi bahita mu njila bamona mutu awu, bamona mudiye wowa mayi, kadi ebi bikala bisokoka koko. Misangu mikuabu mbuhela ki budi buenza, bualu bantu badi ne kantu ku bianza basa tshitanda tshia mayi tshijika mubidi wonso mujima. Kadi lelu netumona bua ne tatu mukuabu muye kasela mukaji, adi usela mukaji kumona luidi lua mukaji kalutshiyi lumusankisha to, ki ukadi nenda mvita, ukadi nenda mvita, wewa bihendu, nenda bihendu butuku ne munyi. Mukaji atwa kaleji, ah, mutwa bibi, mutwa kaleji konso mujikija nunku eu, kaleji kashala musenga bu mudi musenga wa ndahula. Mukaji yeye mukosa matungulu, mukosa bibi. Hina aho tatu kavu ne meji a kumubenga. Kadi dikuabu dituku tatu udi woma mayi hambelu. Tetu basombele kuinshi kua mutshi wa didima. Nangu muinshi mua mutshi wa didima amu tudi bamona tatu kamudila abansa bangasi. Ka uditumpuila mayi, uditumpuila mutu, uditumpuila amu, ah, mutelele wa mayi ufila tshiashima hambidi. Nangu tatu udi wela meji ne muhwa esume moyi mu nzubu, ki muambule esume to. Fika muaba au ubikila mwakanyeba, mwakanyeba. Udi manye ne kuetu tshitudi tubikila ne prenom mu muakulu wa tshiakuku, mbualu bukole bua wewe kusangana tau ubikila mau mu prenom. Nangu ba bungi badi bangata mu dina dia muanende wa kumpala anyi muanende wa bakaji anyi muanende udi bantu bakuabu bamanye mu quartier. Ah, udi umvua mu mua Mutombo, mua Kanyeba, mua Kalanga, mua Muamba, mua Ilunga, babikila nanku. Tubumvua anu ubikila mua Kanyeba, mua Kanyeba, lua umpesha esume lukasa. Ah, misangu mikuabu ni mbitoto bia nsabanga bimoshe muisu. Naho tatu. Katshidi musua kabidi mamu awu to. Nangu udi wambila mamu awu bua ne mamu udi ufika, udi umuhesha esume muikala mutangila mu tshiowedi, muikala mutangila mumanye ne ni mutangila mfumu wanyi. Tatu ubenga se wewe udi utangila tshinganya, tshiudi utangila munemu ntshinyi, ukaumpotela kwasama tshia udi umvua. Kaka tetu ni mbwehe buhitakana kwaka. Tatu endo akanyeba matata mahita ni muchowedi. Angu bakaba kokangana ye uli chinga atani chinga chinga chimwani kubona to wewe nchinga ni chinachi. Mujini nsombedi mubi nungwembo achinga ni bana hashi umpenda unu. Mwakanyeba henda kwanji kutanda mwaba. Nangu mbwena kwamba bwani hadi yakasera mukaji nukaji nenda chili muchumuhele. Udi bwa kubanda kuhweka. Kadi nudi nenda mushindu muhele. Kakuchilika bili bundu to. Kakuchilika bili walu bwa disokoka to. Hawikala udi munda mwa bintu ebi bimpa ulekele. Bushuwa muluma mufukibwa kumpala mukaji muloko fukibwa hanyima. Kulubadi lwa muluma lwa mfumu enda. Kadi bonso badi balwa digu dimwehela hadibu bahetangana, hadibu baselangana, hadibu bafila byuma. Bakadi muntu umwehela, muntu umwa. Tutu baladi mu mukanda wa Nzambi bwa kuleja bwa muluma janu mubandila ko bidimu bya mukaji mufukibwa kumpala. Bible udi wamba bishi mukanda wetu wa Nzambi wa mishoni wa Chiluba. Bamba ni Yehowa Nzambi mutu wa mukanda udi wamba ni bantu mu budimi bwa Edene. Chapitre wa kumudilu Genese, chapitre wa kumudilu Genese, chapitre wa mwibidi kanungu ka dikumi ni mwanda mukulu. Chapitre mwibidi kanungu ka dikumi ni mwanda mukulu. Bible udi wamba nungu. Yehowa Nzambi wakamba ne kambimpe bwa mulume ashale nkayandi nansha ne mufukile mukwachishi bumudiyi. Yehowa Nzambi wakafuka nyama yonso ya mu madimi ne nyunyu yonso ya mulu ne buloba. Wakalwa nayi kudi mulume bwa kutangila bu mwakadiye mwakadiye mwakudinyika. Dina dyonso dyakidikeye chifukibwe chonso dyakadi dina dyachi. Hatudi tutuhika kanungu ka 20 tuye ku ka 21 bali bamba ne Yehowa Nzambi wakaladika mulume tulu tukole ne yeye wakalala tulu wakangata lubale lwandi lumwe wakabwikila musuni kabidi ne lubale lwakangata Yehowa Nzambi kudi mulume yeye wakenza nalu mukashi wakalwa nandi kudi mulume. Mulume wakamba ne ewu udi mufuba wa mifuba yanyi ne musuni wa misunyi yanyi ne babwedike ne bamwinyike ne mukashi. Tudi ne chiluba cha kwetu chakananga nango badi balesha no Nzambi mumana kufuka nyama yonso wakala kufuka muntu hashisha wakaladika muntu tudu wakangata mufuba wenda wakenza nawo mukashi hadi muntu umona udi ubazuka wamani hey! Ewu ki dinanga dianyi, eu ki musunyi wa ku misunyi yanyi, eu ki mema, eu ki muntu udi unteka hanyi hanshi ha diba ne ditalala. Kadi lelu mpindieu mukaji ukadi ulua kukuesha esume mu tshiowedi, umukanyine ne udi untangila, udi untangila bua tshinyi? Bantu bisomba tshiowedi tshia kuetu, nsabanga mu matshi, nsabanga mu mutu, kuyi muanji kudiela mayi. Kena anu nkayenda to, tuvua basomba tudi bamona mukuabu ka Mua bana ntshinganyi makelela uvua bimpe nuvua nuyikila ne tutu aha bimpe tutu ahu musomba udia udia ndunga wa kansangi kayi tshintu to udia udia tetu ne ka tutu ntshinyi tshijanyi nanku tutangila mua bana kumona luseke luonso lua disu eluwule ka tuanuambidi ne kuetu kudiamu ne mua ilungu etu ne ka mua ilungu ntshinganyi disu ntshinyi Mwailongo udi wamba ne, to ndi mudituta ku tshimanu ndi mudituta ku tshimanu ka tshimanu tshia didiotu dia bulaba tshiuwuja disu mushindu eu. Mwailonga mumona ne meme muamba ne mfumu wanyi muntu uta mbibi. Udi manya ne bamawu kuetu ki badi basambila bikole. Bamawu badi mu disambila bikole, nansha badi kabayi basedibua, nansha bakadi basedibua, ba bungi badi mu disambila. Nanku muayilonga mutangila wamba ne, ngambila bana aba ne, tutuenu muntu utasi ndi munyangishila lumu. Diba diukadi mumana kusela mukaji, nukadi nende tshidimu tshimue. Nansha dituta kabitshidi bimpe to. Bualu nakuinyika dina, ninyika bana benu, ninyika baledi bebe. Ukadi mama weba. Ukadi kaku. Tangila mudi muana wa balume eu ushuka ku tulu, ubazuka. Eu eu musunyi wa ku misunyi yanyi. Wamuambidi ne musunyi wa ku misunyi yeba. Singa revelation. Kadi musunyi wa ku misunyi yeba ulua bua kukuhesha dra, bua kukuhe, bua kuku, kukuhesha muhanu udi mushiya mu nzubu, muya ne, ne esume musika mu tshimono, ubenga. Ni kuntangidi to. Ba wetu tushuntulukayi. Tushuntulukayi. Malu adi ashuntuluka, malu adi akudimuka, bidi bikengela ne tetu hetu tushuntuluka. Katuena mua kuikala nunku to. Bantu bonso nye bashuntuluka, anu tetu ki badi bashadila mu bimvundu. Udi ukasela mukaji umunanga, katantshi ulua kuamba ne, ah, kuntangidi to. Tshiudi utangila ntshinganyi? Tushuntulukayi. Dishuntuluka kadiena amu dia kushuntulula mutelu malaba kuela mukuabu to, kushuntulula cravate kuela kakuabu to. Dishuntuluka didi munkatshi mua mutshima, ki bua tetu kusombesha diku bimpe. Mua ilunga mututa, disu diuwula. Mua kanyeba mututa, bualu walu kumpesha esume mu tshiowedi wa ntangidi. Kadi badi bahita mu njila si nyeba kutanda tshiowedi tshishikidila aha. Tshishikidila aha, nsabanga yonso yudi wo, diba diudi ulaba ku makasa mbamanye ne hadi muina wa udi ulaba ku makasa. Tshiudi ututshila mua mua kanyeba ntshinganyi? Tshisumbu tshienu tshia parfum de bonne odeur mu Tshiluba, tshisumbu tshidi ne diyisha dia diku dia kuetu, dibaka dia kuetu. Kudi wenu Bavon Kasonga Badi mukulu eu udi ne nshinga ya dituela atuela mu bijengu bibidi 33 620 50 24 31 bua hawikale ne kamuyike ka kutuhesha ka tetu ku partager ne bana betu bakuabu, udi mua kutubikila. Nzambi wa kulu anubeneshe. Dibaka nkasaka kambuila muena meji. Tuanushi, nwashala bilenga.